يا أيها الذين آمنوا كونوا أنصار الله. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. عباد الله، فإني أوصيكم وإياي أولا بتقوى الله عز وجل، فاتقوه وأطيعوه. إن الله مع الذين اتقوا والذين هم محسنون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. АллахӀа вай вӀашагӀкхетар ший духьа долда, беркате долда. Вай даиман хутбатагахь деш дола васкет да Даьлах кхера аларца. Дала Къуръан чу: «يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته», яха из аят вай даим доаладу. Ва иман дилла нах, Даьлах кхера, АллахӀах кхера, кхера дезаш беса. «ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون». Бусалба долаш мара дӀа ма кхалха. Бусалба дина тӀа долаш мара дӀа ма кхалха. Цу дина тӀа шоаш дутаргдолаш дола хӀама леладе, дусаргдолаш дола хӀама хоттале, динах дохаргдолаш дола хӀама, дина чура хьо араваккхаргволаш дола хӀама ма де. Из яхар да-кх из. Бусалба ди лораде, бусалба дина тӀа ваха, бусалба дина тӀа дӀакхалха хьажа. Пайхамара, صلى الله عليه وسلم, цун дуӀашкахь бусалба наха боккха хьехам ба, бусалба наха уж дуӀаш де дезаш да, цӀерчо. Цул совгӀа бусалба наха боккха хьехам ба, цар шоай ди тоадаргахь, ди цӀендаргахь. ХӀана аьлча Пайхамара дуӀаш, صلى الله عليه وسلم, во мел долаш долча, шийгахь зе мел долаш долча хӀамах хьо лоравеш, тахан укх дунен чу, ахарта ден чу хьона цхьа зе хургдолаш дола хӀама, хьона цох цхьа тийша болх, е шийх цхьа тийша болх хьабе болаш дола хӀама, цох хьо лоравеш, иштта дуӀаш даьд Даьла Элчано, صلى الله عليه وسلم. Иштта дика мел долаш дола хӀама лохаш хиннав из. Дика мел долаш дола хӀама дехаш хиннав цо. Дунен, ахарта ден дикага кхача гӀерташ, цу диках хоттавала гӀерташ, из дика шийх хотталургдолаш, шийх хьокхалургдолаш, иштта дуӀаш даьд Пайхамара, صلى الله عليه وسلم. Цу Пайхамара дуӀаш Ӏомаде деза наха. Цун азкараш, цо яха азкараш Ӏомае еза. Уж Ӏомаярца, царгахь уйла ярца, уж яхарца нах дукхача хӀамах лоралургба. Нах ширкалах лоралургба, нах керасталах лоралургба, нах нифакъалах, Ӏасалах лоралургба. ХӀана аьлча, цох лоралургволаш дола дешаш да Пайхамара, صلى الله عليه وسلم, цу дуӀашкахь, цу азкарашкахь даьраш. Цох лоравергволаш дола дешаш. Из Ӏамал саго ергйоацаш беса Даьлагара дийхац. Цу Ӏамалах Дала ше лоравергволаш Даьлага кхайкав из. ИбрахӀим, ИсмаӀал, валлахӀи, пайхамарий цар вахаргахь, цар дуӀашкахь боккха хьехам ба вайна. Уж дуӀаш Ӏомаде деза вайна. Нел нах тахан Даьла Элчангара, صلى الله عليه وسلم, тахан саг Ӏомадаь варгвоацаш дукха дуӀаш хьадаьккхад. Дукха дуӀаш, азкараш. Уж дита-дита нах шоашкара дуӀаш, азкараш дагайохаш, царца АллахӀага кхайк. Даьла Элчано, صلى الله عليه وسلم, диках дуӀа даь, диках, хозах дуӀа, эггара дикагӀа дола дешаш шийгахь гулдаь, цул дикагӀа дуӀа дергдар кхы вий? Вац. Кхы саго дергдац. ХӀана аьлча, лоаца дешашца дукха хӀама деха аьттув хиннаб Пайхамара, صلى الله عليه وسلم. Дала из дика даьд. Цу малагӀча метте, малагӀа дош доаладе деза, мишта кхайка веза АллахӀага, из Дала хайтад. Иштта пайхамар иштта хайтад. Дала йоах, ИбрахӀим, ИсмаӀал пайхамар вувцача, дуӀа дир цар: «ربنا واجعلنا مسلمين لك». АллахӀага кхайкар уж. ИбрахӀим, ИсмаӀил, царгахь вайна масал хила деза. АллахӀага кхайкар уж. «واجعلنا مسلمين لك», ва тха Даьла, аьнна. Яъни Даьлага кхайкаш болча. Ва тха Даьла, йоах цар. «واجعلنا مسلمين لك», хьайна мутӀахьа велахь тхо шиъ. Хьайна мутӀахьа велахь яхар фуд? Ӏа яхар оаха дергдолаш, Ӏа лорале аьнначох лоралургдолаш, иштта цу куц тӀа Цу хьала тӀа дӀанийсделахь тхо. ومن ذريتنا أمة مسلمة لك. Иштта тха тӀехьенах хьайна мутӀахьа йолаш тӀехье елахь. Ӏа яхар де долаш йола тӀехье елахь, аьнна дуӀа даьд ИбрахӀима, ИсмаӀила, Ӏалайхимуссалам. ТӀаккха тахан уж АллахӀага кхайкаш хиннаб. Даьлагара дехаш хиннаб. Цхьан сагагара дийха дац. Даьлага кхайкаш хиннаб. Даьлага шоайца кхайкаб уж. Бусалба делахь тхо. Хьайна мутӀахьа делахь тхо аларца Даьлага кхайкаб. Цул совгӀа шоаш дуӀа даьчул тӀехьагӀа кхы саг ца вехаш Ӏийна бац уж. Тха тӀехье хьайна мутӀахьа елахь, бусалба елахь, Ӏа яхар де долаш, хьо везаг волаш елахь, аьнна, АллахӀага кхайкаб уж. Ер дуӀа де деза бусалба наха. Кхыча метте, сурату ИбрахӀим чухь, ИбрахӀим пайхамара аьлар йоах: وإذ قال إبراهيم, ИбрахӀим пайхамара аьннар хьоадий цар: رب اجعل هذا البلد آمنا, ер мохк маьрша белахь, Макка я-кх цо. Мохк маьрша белахь, укх мехка вахачоа, тӀавоагӀаш волчоа. واجنبني وبني أن نعبد الأصنام, сои са дезал жӀаргашта Ӏибадат дарах, гӀулакх дарах лораделахь. Лораделахь тхо, ширкалах яхар да-кх. ЯӀни жӀаргашта гӀулакх дар ширкал да-кх, Даьлаца новкъост тохар да-кх. Цу ширкалах лораделахь тхо. Тахан ИбрахӀим пайхамара, Ӏалайхиссалам, жӀаргаш хьоадаьд. ХӀана аьлча цу заман чухь жӀаргашта Ӏибадат деш, гӀулакх деш хиннаб нах. Цо ший-ший заманга хьежжа, ший ханага хьежжа, наха ханашка хьежжа жӀаргашта Ӏибадат ду. Гаьнашта Ӏибадат дераш корабоагӀаргба хьона. Адама Ӏибадат дер корабоагӀаргба хьона. Малейкашта, жинашта Ӏибадат дераш корабоагӀаргба шоана. Цудухьа наьха хьалаш бац. Цудухьа тахан бараш къаьнарчарна тара ца хила тарлу. Къаьнара бараш таханарчарна тара ца хила тарлу. Цхьан хӀамагахьа тара ба уж. ХӀангахьа? Ширкал даргахьа, Даьлаца новкъост тохаргахьа. Цу тӀехьа ца уж ба уж. ТӀаккха Даьла Элчано, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам, ширкалах, керасталах, нифакъалах. Хьажал, уж кхо хӀама, кхераме кхо хӀама да уж. Цудухьа Ӏаламнаха доакъош, доккхагӀа дола ширк да, зӀамагӀа дола ширк да, доккхагӀа дола керастал да, зӀамагӀа дола керастал да, доккхагӀа нифакъал да, зӀамагӀа дола нифакъал да, аьнна, наха дийкъа-дийкъа. ТӀаккха ширкал яхар чӀоагӀа хӀама да из, доккха хӀама да из. Саг лоравала везаш, саг унзара вала везаш, хьахезача. Даьла, укх Ӏамалгахьа ширк да йоах аьлча, саг унзара вала везаш, лоравала везаш, цох ад везаш, из кхераме болх ба из. ХӀана аьлча Дала Къуръан чухь никъ битац ширк деш вола сага. Тоба даргахьа никъ битац, из нагахьа санна цу хьала тӀера дӀакхалха. ДӀахо саг зина деш вале, нах боабеш вале, къаракъ молаш вале, моллагӀа дин чухь из вуташ йола Ӏасал из хьаеш вале, Дала никъ буц. Тоба даргахьа, даькъала хиларгахьа никъ буц. Цу хьала тӀа из дӀакхалхе, АллахӀа гешт де тарлу цунна. Даим жожагӀате ца вале тарлу из. Цу чура араваккха тарлу, надежда. Бакъда даим жожагӀате воалларгвар ширк деш вар ва, Даьлаца новкъост техар. Цу сага Дала надежда луц. Хьан надеяться де кхы хӀама дац. Сатувса, дог даккха кхы хӀама дитац цунна, никъ битац. Цудухьа Дала цун болх, цун хӀама чӀоагӀа лаьрхӀад, цу ширкале болх чӀоагӀа ба. Цудухьа цох кхера веза саг, из хьахезача унзара вала веза саг. Даьла, ширк деш ва хьо аьлча, Даьла, ер ширк яхар чӀоагӀа кхераме болх ба. АллахӀа даь бохам кӀезига мукъа ширкал шубхьат яле, е хӀама дитаргда-кх аз. КӀезига цхьа сомнени хотя бы яле, ширкал да аьнна, хӀама дитаргда-кх аз. ХӀана аьлча тешаме дар хьаийцача, дикагӀа дийца, цӀенагӀа дийца аьнна. Саго тешаме дар шийна харж деза. Абу Бакрага аьннад Пайхамаро, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам, Бухаре чу Адабул-Муфрад яхача жайнахьа хьоаду ер: «والذي نفسي بيده», аз сай дегӀ доалахьа деш волча АллахӀа дув буъ хьона. «للشرك أخفى من دبيب النمل». Хьажал, ширк, дӀа Ӏаьржа зӀамига зунгат дий, цул чӀоагӀа бӀарга ца гуш ма да из. ХӀана, бийсан, бийса, баьде бийса, Ӏаьржа зунгат да, сага бӀаргашта хьалоацаргдац. Ай, фонарик Ӏа тӀахьекхача тӀехьа хала хьалоацаргда из. Иштта цу зунгатал чӀоагӀа хьулденна да-кх из, бӀарга ца гуш дий, саго зу ца зувш. Фу яхар, хьежал Ӏамалга Ӏа зу ца зувш. Бе дац ер зӀамагӀа дола ширкал дале, доккхагӀа дале, да саг лоравала везаш ма вий, зӀамагӀчох, доккхагӀчох. ТӀаккха вай укх къамаьлаца вайна дезар фуд? Яъни Пайхамар, صلى الله عليه وسلم, зӀамагӀчох, доккхагӀчох хьо лоравергволаш, хьо лоравергвола сутара хиннав из. Хьо цох лоравергволаш дола бахьанаш белгалдаьхад. Хьо госкет деш ва-кх из. ЗӀамига дале, доккха дале, лоралелахь цох, хьан аьлча кхераме хӀама да хьона из. ألا أدلك على شيء إذا قلته ذهب عنك قليله وكثيره. ТӀаккха иштта из къайлагӀа дале, гучахь деце, цу зунгатал чӀоагӀа из зӀамагӀа, масала, е гучахь доацаш из дале, тӀаккха лоравала хала хургдий цох аьнна, сага Элча йоагӀаргья-кх. ТӀаккха Пайхамара йоах, صلى الله عليه وسلم, цо: хьажал, шоана бӀаргагургдац иштта атта. Хьан зунгат бӀаргагурах тара ма шоана бӀаргагургдолаш деце, шоана бӀаргагургдац. Бакъда хьо цох лоравергволаш дола хӀама аз белгалдоаккх. Хьо цу тӀехьа лела ца везаш, Ӏа лаха ца дезаш, хьо цох лоравергволаш дола бахьан аз белгалдоаккх хьона, йоах Пайхамара, صلى الله عليه وسلم. ألا أدلك على شيء, аз хоам бе хьога, йоах, ва Абу Бакр, ва бусалба саг. إذا قلته, Ӏа нагахьа санна хӀама оале, ذهب عنك قليله وكثيره. ЗӀамагӀдар, доккхагӀдар деррига ширкал, цу ширкалах хьо ӀоцӀенлургва-кх. ДӀадахаргда-кх из, дӀагӀоргда-кх из. Хьо хьокхалургдац. ЧӀоагӀа хӀама дийр. قال: قل. ТӀаккха Абу Бакра аьлар: хьай Даьла Элча, ала сога, аьнна, фу хӀама да из? Ер дуӀа да Пайхамара, صلى الله عليه وسلم, хьийха: اللهم إني أعوذ بك أن أشرك بك وأنا أعلم وأستغفرك لما لا أعلم. Хьажал, дӀаьха дуӀа дац ер. Атта да тахан. اللهم, ва са Даьла, йоах. اللهم إني أعوذ بك, хьоца лоралу со. Хьоца. Хьажал, АллахӀаца лоравалар АллахӀаца хила деза. Пайхамара, صلى الله عليه وسلم, Пайхамар мел хьийха, Пайхамара дуӀашкахьа, цудухьа тавхьид, Даьла цаӀ вар, Пайхамара дуӀаш, нагахьа санна вай зуй, цу чу хьадаьккха дола дешаш, вай царгахьа уйла йой, Даьла цаӀ вар мишта хила деза Даьла Элчано, صلى الله عليه وسلم, ший дуӀашкахьа вайна белгалдаьккхад. Мишта Даьла цаӀ ве веза. Даьлаца новкъост тоха йиш ца хилар. اللهم إني أعوذ بك. Ширкалах лоравеча хана АллахӀаца кхайкаш хиннав. АллахӀаца лоралуш хиннав. Хьоца лоралу со. Хьан аьлча, цхьан сагаца лоралуц, цхьанна хӀамаца лоралуц, е адам дезац, е жинаш дезац, малейкаш дезац, е овлияш безац, пайхамараш безац, цхьа саг везац. Хьоца лоралу со. Хьоца, хьан аьлча, лоравеш вар хьо ва. Хьан аьлча, адамо лоравергвац, е жинаш лоравергвац, малейкаш лоравергвац, е цхьан саго, цхьан халкъо лоравергвац, лоравеш вар хьо ва. Хьан аьлча, хьа болх ба из. Ӏа хьайна дӀаийца Ӏамал я из. Хьа хьакъ да из, хьа бокъо я из. Цу бокъонгахьа хьоца тосвала йиш йолаш вар. Хьогара из бокъо хьаяккха йиш йолаш, хьоца дакъа лаца йиш йолаш кхы цхьацца а вац. Аьнна Пайхамар, صلى الله عليه وسلم, кхайкаш хиннав. اللهم إني أعوذ بك, хьоца лоралу со, أن أشرك بك وأنا أعلم. Сайна ха а ховш, хьоца ширкал дарах лоралу со. Ха а ховш. Хьажал, ховш ширкал деш дукха нах ма беций? Е ширкал да хьона, е керастал да хьона, е Ӏамал е йиш яц хьона хьайга аьлча, кхоана дӀадала жоп хила деза хьона. Предупреждён, значит вооружён. Хьа вооружиться де деза. Кхоана АллахӀа духьал оттавеш ва хьо. Хьан аьлча, АллахӀа духьал ваьннав хьо. Хьога кхоана баь Ӏамал нийса яц хьона, харц я хьона, мегаш яц хьона, Дала могаяь яц хьона аьлча, хӀиттаеш вар хьо цу Ӏамал. Цох ӀоцӀенвала вар хьо. Цудухьа ха а ховш ширкал дарах лоралу-кх со. وأستغفرك لما لا أعلم. Ха ца ховш даьчох хьогара гешт дар дех аз. Хьан аьлча, ца ховш даьча, даьр АллахӀ хьогара спрос ергйолаш мишта да, хьона бекхам бергболаш вац. Ца ховш гӀалат нагахьа санна хьо ваьнна вале, Дала таӀазар дергдац. Бакъда хӀаьта Пайхамаро, صلى الله عليه وسلم, хьийхар да, ца ховш даьчох хьогара гешт дар дех аз. Цо иштта хила веза бусалба саг. Я АллахӀ, ха а ховш, хьоца ширкал дарах лоралу со, хьоца лоралу со. Хьога лоравар дех, хьога се лоравар дех аз. Ца ховш даьчох гешт дар дех аз, аьнна, е дуӀа де деза бусалба саго. Иштта Пайхамаро, صلى الله عليه وسلم, хьийхача дуӀах да ширкал, керастал, шийгахьа бусалба саг шийх лоравала мел дезаш дола хӀама Пайхамаро, صلى الله عليه وسلم, хьадисагахьа хьоадаьд. اللهم إني أعوذ بك من الفقر والكفر والفسوق والشقاق والنفاق والسمعة والرياء. Хьакима дийца хьадис да ер, сахьихь хьадис да. Я АллахӀ, хьоца лоралу со. اللهم إني أعوذ بك, хьоца лоралу со. Хьай Пайхамаро мел даьча дуӀашкахьа: اللهم إني أعوذ بك، أعوذ بك، أعوذ بك яхад даим. Я АллахӀ, хьоца лоралу со, хьоца. Я АллахӀ, хьогара дех аз. Я АллахӀ, хьога товш со. Хьога товш со. Деррига Даьлага дӀадувцаш хиннад цо. Беррига болх АллахӀаца хеттаб цо. Сенах лоравеннав Пайхамар, صلى الله عليه وسلم, укх дуӀагахьа? من الفقر, къелах лоралу со. Аьлча, хьо хьалаквергволаш йола къа яле, хьо кӀалвутаргволаш йола, хьога де леладайта доацаш йола къа, цох лоравар дийхад Пайхамаро, صلى الله عليه وسلم. والكفر, керасталах лораву со. Керастал, доккхагӀа дола керастал дале, зӀамагӀа дар дале, бедац. Цох лораву со. والفسوق, фискъалах, Ӏаьса хиларах. Ӏоасал гучахьа, наха Ӏе ца хеташ, АллахӀа Ӏе хетар доацаш. Гучахьа Ӏоасал гучаяьккхарах, Ӏоасал лелаярах, къинош гучадахарах лораву со. Даьла, фасикъ саг ва, аьнна, наха сайх аларах лораву со. والشقاق, иштта шикъакъ яхачо маӀанаш, укхаза нахах кхардар дале, нах ца безар дале, нах ӀотаӀабар дале, моллагӀа во куц чудода укх чу. Цо, والنفاق, нифакъалах, лицемериех. والسمعة, хӀама дӀахезийта гӀертарах. СумӀати рияи шаккхе хьадаьд Пайхамаро, صلى الله عليه وسلم. Рияъ моттийта саго хӀама хьадар да, сумӀат хӀама дӀахазийта гӀертар да. Масала, къайлагӀа цхьа хӀама даьд, сагӀа денна, е куц вайна юкъе чӀоагӀа даьржад да. Бусалба динца да тхо яхачарна юкъе чӀоагӀа даьржад да. КъайлагӀа цхьа хӀама даьд, къаьстта дӀа сага Ӏа цхьа гӀо дой, е Ӏа сагӀа лой, хӀама хьагучадаккха гӀерташ хул вай хӀара. Е Ӏа цхьа сага оагӀув лоаций. Даьла, аз гӀо даьдар укхунна, е аз сагӀа деннадар, е Ӏамал яьяр аз, аларца. Цудухьа Ӏа къайлагӀа даь дола хӀама нагахьа санна хьо гучадаккха гӀерташ вале, АллахӀа из хьа Ӏамал езаш вац. ХӀана аьлча Даьла духьа хиннаяц хьа Ӏамал. Цу наха из дӀахайтар, царна из ховргдолаш, цу наха дӀахайтар дезаш яьй Ӏа из Ӏамал, дехар хьа из Ӏамал. Дала маьл лургбац цу Ӏамала тӀа. Рияъ, наха бӀаргагуш, нах цу Ӏамалгахьа Ӏа дакъа оттабар да хьона, АллахӀаца хьона. Цхьа дакъа Ӏа наха дӀадалар да хьона. Из Ӏамал АллахӀа езаш вац. Цудухьа цу хӀаман духьал къахьега деза саго. Е дуӀа дӀаьха дац: اللهم إني أعوذ بك من الفقر والكفر والفسوق والشقاق والنفاق والسمعة والرياء. Укх хӀамашца, укх хӀамах ше лоравеш дуӀа даьд, лоравар дехаш дуӀа даьд Пайхамаро, صلى الله عليه وسلم. Хьажал, керасталах, ширкалах, нифакъалах, рияъ, сумӀатах, Ӏоасалах. Цох лоравар дийхад Пайхамаро, صلى الله عليه وسلم, АллахӀага. АллахӀага кхайкаб из. Иштта Ӏабдуррахьман ибн Аби Бакратах дувцаш долча къамаьлагахьа Абу Давуда, Ахьмада доаладаь хьадис да ер, ер сахьихь хьадис да. أنه قال لأبيه, цу Ӏабдуррахьман ибн Абу Бакрата аьлар, Абу Бакрат цун да ва, ший даьга аьлар цо: يا أبت إني أسمعك تدعو كل غداة وتقول. Ва са да, хӀанз е дуӀа, е къамаьл, е дешашца Ӏа дуӀа деш хов сона, даим, хӀара дийнахьа, хӀара Ӏуйра. اللهم إني أعوذ بك من الكفر والفقر. اللهم إني أعوذ بك من عذاب القبر. لا إله إلا أنت. ДӀаьха дуӀа дац ер. اللهم إني أعوذ بك من الكفر والفقر. Я АллахӀ, хьоца лоралу со керасталах, къиналах. اللهم إني أعوذ بك من عذاب القبر. Каша Ӏазапах хьоца лоралу со. ХӀана, каша Ӏазапах лоравар АллахӀа дийхад, Пайхамаро дийхад, صلى الله عليه وسلم, Пайхамара асхьабаша дийхад, Даьла дика лаьша дийхад, овлияша дийхад, хӀана аьлча овлияшка кхыдар дийха йиш яц. Тахан цхьан сагара дийхадац, каша Ӏазапах со кӀалхарваккхалахь, Ӏалашвелахь, орцвалахь, хаттара жоп дала низ балахь сона. Цхьан сага кхайкав, АллахӀага кхайкав: я АллахӀ, цу каша Ӏазапах кӀалхардахалахь, цу чура фитнатах лораделахь тхо. Малейкаш духьал иттача, цар хаттарашта жоп дала низ балахь тхо, чӀоагӀделахь тхо. ХӀана аьлча вай саг валча дуӀа ду цунна, АллахӀа из чӀоагӀвергволаш. Саг дӀа а вела, вай дӀадолхача хана дуӀа ду вай: я АллахӀ, чӀоагӀвелахь из. Я АллахӀ, жоп ле, низ балахь цунна, жоп цо лургдолча малейкий хаттара. Цу кхаь хаттара жоп далийталахь цунга. Хьа Даьла малув, من ربك, са Даьла АллахӀ ва аьнна, дӀаала низ балахь цу сага. Хьа пайхамар хьога вайта саг мала хиннав аьлча, сога вайтар Даьла элча Мухьаммад, صلى الله عليه وسلم, хиннав аьнна, из дӀаала низ балахь цунна. Фу ди леладеш хиннав хьо аьлча, دين الإسلام, бусалба ди, ислам яхаш дола ди, Дала Ӏодоссадаь ди леладеш хиннав со аьнна, из жоп ле низ балахь цунна, аларца дуӀа ду-кх вай веннача сага. ХӀана, АллахӀага кхайк вай. Даьлага ях вай: я АллахӀ, чӀоагӀвелахь, я АллахӀ, низ балахь цунна. Я АллахӀ, цу хаттара жоп далийталахь цунна, аларца. Цу каша Ӏазапах лоравар дийхад пайхамара, صلى الله عليه وسلم. لا إله إلا أنت. Хьажал, Даьлага кхайкарца хьавоагӀа Даьла Элча, صلى الله عليه وسلم. Я АллахӀ, керасталах лоравелахь со, къиналах лоравелахь со. Я АллахӀ, каша Ӏазапах лоравелахь со. ТӀеххьара йоах: لا إله إلا أنت. Хьо воацар кхы шийна гӀулакх де, Ӏибадат де хьакъ долаш кхы Даьла ма вац. Хьо воацар кхы шийна гӀулакх де, Ӏибадат де, шийга кхайка, шийгара хӀама деха, шийгара орц деха, шийна болх тӀабала, шийга дуӀа де хьакъ долаш кхы Даьла ма вац. ТӀеххьара тавхьид. Тавхьидца дӀаволалу Пайхамар, صلى الله عليه وسلم, Даьла цаӀ варца. ХӀана аьлча Даьлага кхайк, Даьла цаӀ варца чакхвоал. ХӀана аьлча Даьла цаӀ варца дӀаволавалар Даьла цаӀ варца хила деза хьа ва бусалба саг. Укх дунен чу хьавалар Даьла цаӀ варца хила деза, укх дунен чу Даьла цаӀ варца аравала веза хьо. Далла духьал кхетар Даьла цаӀ варца хила деза хьа. تعيدها حين تصبح ثلاثا وثلاثا حين تمسي. ТӀаккха Ӏабдурахьмана йоах ший даьга: е къамаьл, е дуӀа деш хоза сона хьо, Ӏуйранна сарахьа кхозза-кхозза оал Ӏа е дуӀа. Е дуӀа деш ва хьо. ХӀана, сайре малхбуза ламаза хана дӀайолалу, Ӏуйре Ӏуйра ламаза хана дӀайолалу. ТӀаккха вай оал Ӏуйра ламаз дича йоахаш азкараш, азкараш, дуӀаш да. Малхбуза ламаз дича иштта азкараш, дуӀаш да. Ва цу азкараш, дуӀаш юкъе йолх дуӀаш, азкараш ераш. Иштта оалаш хоза сона хьо. قال: نعم يا بني. Бакъда, ва са воӀ, йоах. إني سمعت النبي صلى الله عليه وسلم يدعو بهن. Боккъал Пайхамар хезар сона цу дуӀаца, укх къамаьлаца дуӀа деш, Даьлага кхайкаш. Пайхамар хезар сона, йоах, صلى الله عليه وسلم. فأحب أن أستن بسنته صلى الله عليه وسلم. ТӀаккха цун сунната тоам бар, цун сунната тӀа дӀавахар, цо леладаьр леладар деза сона, йоах ва Абу Бакрас. Хьажал, укхгахьа, укх къамаьлга, укх хьадисагахьа вайна боккха пайда ба, дукха пайдаш да. Хьалхардар, Даьла Элча, صلى الله عليه وسلم, АллахӀага кхайкаш хиннав, даим Даьлага кхайкаш хиннав. Даьлага кхайка аларца укх дуӀагахьа Даьла Элчано, صلى الله عليه وسلم, васкет ду-кх вайга. Кхы ва нах, Даьлага кхайкалаш, ала деза, хӀана аьлча уж къамаьл дукха хьадаьхкад Даьла Элчангара, صلى الله عليه وسلم. Из доацаш, со АллахӀага кхайкаш ва, АллахӀагара дехаш ва, йоах Пайхамаро, صلى الله عليه وسلم. Ва нах, ва са тоаба, са уммат. Ай, со АллахӀагара дехаш ва, тӀаккха аз АллахӀагара дехаш хилча, оаш кхычунгара хӀана дех? Из яхар да-кх, деций? Да. Со АллахӀаца лораволаш ва керасталах, ширкалах, Ӏасалах, нифакъалах, воча хӀамах, ай, шо кхычунца лора хӀана лу, кхычунга хӀана кхайк? Иштта хьажал, со иштта дӀаволавенна чакхвалар Даьла цаӀ варца хила деза шоана, ва нах. Хьажал, саг дукха хӀукх хилац, хьаькъал дӀа ца къоалаш, Даьлага кхайка вале, кхычунга кхайка йиш яц аьнна, дац кхы, кхывар юкъе оттаве йиш яц аьнна, дац аьнна, сага уйла чу, لا إله إلا أنت, тӀехьара йоах цо. ХӀана аьлча хьо воацар кхы шийна гӀулакх де, Ӏибадат де хьакъ долаш кхы Даьла вац. Нагахьа санна хилча, нагахьа санна саг юкъе оттаве йиш йолаш хилча, яхаш, масала, е АллахӀ воацача кхычунга кхайка йиш йолаш хилча, ай, нагахьа санна цунгахьа дика хилча, Даьла Элчано, صلى الله عليه وسلم, хоам бе бецар вайга цунца. Нагахьа санна цунгахьа дика хилча, цунгахьа пайда хилча, Даьла Элчано, صلى الله عليه وسلم, цхьа хӀама дитадий, цунгахьа дика долаш хоам ца беш ший умматага? Дитадий? Нагахьа санна дитад вай оале, керастал да вай дер. Даьла Элчано, صلى الله عليه وسلم, шийгахьа дика долаш, цун уммата цунгахьа пайда болаш, цо хьа ца оалаш, хьа ца кхайкаш хӀама дитад оале, Даьлаца керастал да вай. Даьла Элчанах, صلى الله عليه وسلم, тешаш дац. أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا رسول الله яхаш шахӀадат къоабалдаь дац вай, из кхоачашдаь дац вай, цунца ирдала дац. Нагахьа санна Даьла Элчано, صلى الله عليه وسلم, ший уммата шийгахьа пайда болаш, из цар леладича царна маьл хургболаш цхьа хӀама дитадац хьа ца кхайкадеш вай оале, цо хьакхайкадаьчунгахьа вайна кхоачам ба. Цо хьакхайкадаьчунгахьа вайна кхоачам ба, цунгахьа вайна боккха маьл ба, даькъала хилар да. ТӀаккха Абу Бакратас, хьажал, е дуӀа, хӀана дуӀа аьлча шийга фу йоах? Даьла Элча, صلى الله عليه وسلم, хезар сона, йоах, е дуӀа деш. О, йоах из, да хьанехк дар хезар сона, йоах из. Да хьанехк даьчунгара хезар сона, йоах. Даьла Элчангара, صلى الله عليه وسلم, хезар сона. Цо е дуӀа деш, цудухьа цун суннат тӀа хилар деза сона. Цо леладаьр леладар деза сона. Хьажал, ераш ба Пайхамара асхьабаш, Даьла Элча, صلى الله عليه وسلم, вийзараш ераш ба. Даьла Элчангара дуӀа, шоашта, цо дуӀа деш хиннад аьнна, шоашта хьакхаьчача, из леладе гӀерташ хиннаб уж. Цо деш беса дуӀа де гӀерташ хиннаб уж. Цо еш беса Ӏамал е гӀерташ хиннаб уж. Ва уж кхоана къематдийнахьа Пайхамарца, صلى الله عليه وسلم, цхьана хургба. ДӀахо Даьла Элчано леладаьчох дӀа а вирза, цо леладаьр леладеш воацаш, кхычунга тайжар, цун Ӏамал кӀалйисай. цун Ӏамалах, цун хьабала пайда ба. Цхьаькха цхьа дуӀа хьадергда вай. Анас ибн Маликага дувцаргдола къамаьлагахьа, قال رسول الله صلى الله عليه وسلم, Даьла Элчано аьлар йоах, لفاطمة رضي الله عنها, ший йоӀ ФатӀимата: ما يمنعك أن تسمعي ما أوصيك به؟ Ва ФатӀимат, аз хьога деш долча васкетага ладувгӀар, из васкет хьаийца, цунца Ӏамал ярах сенна новкъа лелае хьона? Ер къамаьл хӀана деш да ФатӀимата из, ер къамаьл чӀоагӀа лорадергдолаш? Геттара уж еррига внимани цу къамаьла хьатӀайоахийтаргья, хӀана аьлча пайхамара хьадеш дола къамаьл, пайхамара асхьабех, пайхамара дезалах цхьа саг духьалвугаш ва, наоборот, цунгара дикадар хазар дезаш. А ер къамаьл чӀоагӀа да хьона, чӀоагӀа лораде дезаш къамаьл да хьона ер, чӀоагӀа важный къамаьл да хьона ер, яхар да ер. أن تقولي إذا أصبحت وإذا أمسيت. Ӏуйранга яьлча, сайранга яьлча, Ӏуйран сарахьа, малхбуза ламаз дича, Ӏуйра ламаз дича, цу хана чу Ӏуйра ламаза хана, малхбуза ламаза хана, цу хана чу деш дола дуӀа да ер. Ала деза: يا حي يا قيوم, ва дийна волаш вар, ва деррига хӀама дӀалоаттадеш вар, АллахӀа цӀераш я Хьай, Къайюм, Ал-Хьайю Ал-Къайюм, дийна вар, цӀаккха лергвоацаш вар. ХӀана аьлча шийга кхайкаш, даиман сом вар, наб кхеташ воацар АллахӀ ва из. Я Хьай, кхы цаӀ вац. Хьай, кхы дийна вар вий, адам леш да деций? Укх хьадисо дӀахо тӀехьа цхьа хьадис да, адам леш хилара тӀанийсвеш. برحمتك أستغيث, хьа къахетамца хьогара орц дех аз. Хьа къахетамца, е тавассул, е посредничество оал-кх аьлча, Даьла цӀерашца, Даьла куцашца посредничество аьнна оал-кх, е йиш я. АллахӀа цӀераш, АллахӀа куцаш юкъе оттадеш, АллахӀага кхайкаш. برحمتك, хьа къахетамца хьогара орц дех аз. أصلح لي شأني كله, беррига са болх тоабаь, нийсбаь дӀаоттабелахь. Са гӀулакхаш тоаделахь. Деррига са гӀулакхаш тоаделахь. ولا تكلني إلى نفسي طرفة عين, бӀарг цӀаза тохаш йолча хана чухь сай дегӀага сайга дӀа ма виллалахь со. Сай дегӀах тийша ма виталахь со. Вай дегӀах теша, вай адамах теша, Дала хьа мел кхеллача халкъах теша да-кх вай, царга вай болх дӀа а ма лелаш да вай. ТӀаккха пайда хургбий вайна цох? Хургбац. Даьла Элчано фу йоах ФатӀиматага, шийна эггара дукхагӀа дезаш долча халкъага фу йоах Даьла Элчано, صلى الله عليه وسلم? Ер дуӀа делахь, йоах, ва ФатӀимат: يا حي يا قيوم, ва дийна волаш вар, ва хӀама дӀалоаттадеш вар, наьха гӀулакхаш дӀалоаттадеш вар, наьха гӀулакхаш леладеш вар, наьха гӀулакхашка хьожаш вар. ХӀана аьлча АллахӀа гӀулакхашка хьожаш кхы саг вац. ХӀана аьлча АллахӀ ше вола а волаш, деррига хӀама лоаттадеш вар АллахӀ ва. ХӀана, тахан вай Ӏибадат даь, АллахӀа хӀама тоадой вай? Тоадац. АллахӀа хӀама вай Ӏибадат даь, эшадой вай? Эшадац. Цу наьха хӀама тоадеш вар АллахӀ ва. برحمتك أستغيث, АллахӀ, хьа къахетамца хьогара орц дех оаха. ХӀана, ер дуӀаш Ӏомаде деза вай. Ер дуӀаш вай керта хӀана доагӀа? ХӀана, ер дуӀаш наха Ӏомадой, нах ширках лоралургба, нах керасталах лоралургба. Цудухьа наха Ӏомадаь дуӀаш да, наха дага мел дийгӀа дола, харца багӀа дешаш Ӏочудийхка цу юкъе. Шийгахь ширкал, керастал цхьаккха хӀама къоастадеш воацаш. Цудухьа наха юкъе дийша а воацаш, е шарӀан Ӏилма доацаш вола саго Ӏохайша цхьа дуӀа ду. Оввай, мичахьа дуӀа да-кх укхо, мичахьа беркате дуӀа да-кх ер, ма дика дуӀа да-кх ер. Цо хьанех даьчо даьдар аьнна, наха хьаийцай из дуӀа. Поколениями дий из дуӀа деш лела. ХӀана аьлча дукхача наха уйла яц, Даьллахь, цу дуӀагахь долаш дола хӀама, цунгахь болаш бола кхерам, валлахь, цу дувцаш дола дешаш, валлахь, шарӀанца мегаш лелаш, мегаш дац. А ер къамаьл хаьдда да, ер къамаьл цӀена къамаьл да. 100% цхьаккха шийгахь шеко йоацаш, Ӏа ер дуӀа дой, хьона маьл а хургболаш, хьо Даьла цаӀ ваьрг волаш, хьо ширкал даьрг воацаш, хьо кхоана АллахӀ раьза волаш, АллахӀа духьал кхетар хьа хургдолаш, иштта АллахӀа хьона укх дунен чухь жоп лургдолаш, иштта дуӀа да ер. أصلح لي شأني كله, са беррига болх, са деррига хӀама, са гӀулакхаш нийсделахь, тоаделахь, ولا تكلني إلى نفسي طرفة عين, сай дегӀага бӀарг цӀаза тохаш йолча хана чухь, я АллахӀ, дӀа ма виллалахь со, аьнна, ер дуӀа даьд Пайхамаро, صلى الله عليه وسلم. Пайхамаро ФатӀимата хьийхад Ӏуйран сарахь, ер дуӀа де аьнна, цудухьа ер дуӀа де деза вай даим. Ер дуӀа деш вай хуле, Дала ширкалах, керасталах лорадергда вай, Дала вай гӀулакхаш тоадергда, Дала вай дуне, ахарат ди тоадергда, дунен чухь долаш дола вай гӀулакхаш Дала дӀанийсдергда, ахарат ден чухь вай гӀулакхаш, ахарат ден чухь Далла духьал эттача, цига хургйолаш йола уж халонаш, цу халонах Дала лорадергда вай, цох кӀалхардоахаргда вай, хӀана аьлча деррига маӀан укх дуӀа чу дувцаш да шоана. Дуне, ахарат ди Дала тоадергда хьа, ер дуӀа Ӏа дой, укх дуӀа фу йоах ха а ховш, АллахӀагара из хӀама дезаш волаш, иштта нагахьа санна хьо Даьлага кхайке, Дала хьа деррига гӀулакхаш тоадергда хьона, ва бусалба саг. ТӀеххьара цхьацца хьадис доаладу вай. Ер Ӏаббасах дувца къамаьл да-кх ер, أن رسول الله صلى الله عليه وسلم كان يقول, Даьла Элча оалаш вар, йоах: اللهم لك أسلمت, я АллахӀ, хьона мутӀахьа хиннав со, وبك آمنت, хьоца иман диллад аз, وعليك توكلت, хьона болх тӀабиллаб аз, وإليك أنبت, хьога тайжав со тоба дарца, тоаваларца, وبك خاصمت, хьоца, хьа къамаьлаца, Ӏа Ӏойоссача хьужжатаца къовсаш ва со, къувсаш ва со, моастагӀал деш ва со. Хьа духьа мара моастагӀал дац аз, хьа динца мара нахаца къувсаш вац со, Къуръан аят, Пайхамара хьадис, صلى الله عليه وسلم, хьадоаладарца. Иштта мара кераста нах бале, моллагӀа тувлавенна саг вале, цунца къовсаш вац со. ХӀана аьлча, йоах, дӀа философаша аьннад, дӀачар аьннад аларца доацаш, Дала йоах, Пайхамара йоах, صلى الله عليه وسلم. اللهم إني أعوذ بعزتك, я АллахӀ, хьа чӀоагӀаленца, хьа сийленца хьоца лоралу-кх со. Хьогара лоравар дех аз. لا إله إلا أنت, хьо воацар-кх шийна Ӏибадат де, гӀулакх де хьакъ дола Даьла ма вац. أن تضلني, сенах лоравар дех аз? أن تضلني, Ӏа со тувлаварах. Тувлаварах. ХӀана аьлча тиллар дукха дале, тувлам тоабаш дукха я. Цудухьа тувлаварах, хьалакхиларах, декъаза валарах лоравар дех аз, я АллахӀ. أنت الحي الذي لا يموت, хьо дийна вар ва, цӀаккха лергвоацаш. والجن والإنس يموتون, бакъда адам-жин лергдолаш да. Ва ер я миӀяр. Адам-жин лергдолаш да. Хьо даим дийна вар ва, цӀаккха лергвоацар ва. Адам-жин шоай хаза чакхъяьлча, шоай Ӏоажал хьакхаьчача, адам дала дезаш да, жин дала дезаш да. ТӀаккха цар кхайка йиш йолаш вац яхар да. ХӀана аьлча даим дийна волчунга кхайка ма везий, везий? Хьаькъале вар. Даим дийна волчунга. Даим дийна вар, шийна жоп лургдар вута-вута, венна саг, е адам дале, жин дале, бе дац. ДӀадаьннача хӀамага кхайкаргвий саг? Кхайкаргвац. Масала, ولله المثل الأعلى, саг цхьан балха тӀа ва. Кхывар балхара дӀаваьккхав. Укх балха волчунга кхайкаргва хьо, цунгара цхьа гӀулакх дезаш. Е дӀаваьккхачунга кхайкаргва, хӀана аьлча цун кара хӀама дац, цо дӀаваьккхав из. Эккхаваьв из цигара, кхы цхьаккха бокъо йолаш вац. Хьанга кхайкаргва, хьанна тӀагӀоргва, укхунна гӀоргва-кх. ТӀаккха дунен белхашкахьа адамга вай диллача, цу шин адама юкъе дикагӀдар хьайна пайда дукха хургболчунга товш хьо? Бакъда тахан дина белхашкахьа, хьа ахарат ди тоалургдолаш дола, хьа ахарат ди декъаза долаш дола белхашкахьа, даим дийна вола, цӀаккха лергвоацаш вар вута-вута, дӀадаьннача, дӀакхелхача халкъа кхайкаш ва. Нийса хул из хилац. Цудухьа ер дуӀаш бусалба наха Ӏомаде деза, азкараш Ӏомае еза, ераш Ӏомаярца, ераш яхарца наьха тавхьид цӀена хургда, нах Дала ширкалах, керасталах, Ӏоасалах АллахӀа лорабергба. АллахӀа лорадолда вай ширкалах, керасталах, Ӏоасалах. Дала ше вайна безараш, вай гаргара нах а, вай мехкара нах а цу керасталах, ширкалах, АллахӀ раьза мел воацаш долча хӀамах лораболба. أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم إنه هو الغفور الرحيم. الحمد لله، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. عباد الله، فإني أوصيكم وإياي أولا بتقوى الله عز وجل، فاتقوه وأطيعوه. إن الله مع الذين اتقوا والذين هم محسنون. عباد الله، فإني أوصيكم بالصلاة على نبينا محمد صلى الله عليه وسلم. Цул тӀехьагӀа цхьа ши хӀама хьоадергдар аз. Тахан вай деша дагӀаш дола бераш, вай мотт, из безац яхаш дукха родителаш ба яхаш, дӀа-хьа кхувсаш, къамаьл даккхаш интернет чу дайна хургда уж. ТӀаккха болаш ба уж нах вайна юкъе, е наьна мотт безац тхона яхаш, цу эрсий моттиг, цу гӀазкхий цар моттиг тайжа, из мотт шоай фусамашкахьа, вай бераш, вайна ховш дукха 90% ала йиш йолаш, вай бераш эрсий мотт бувцаш ба. Вай меттала Ӏа цар къамаьл дӀадича, из кхетадеш бац дукхагӀбараш царех. Юха хьона духьал юха къамаьл хьаде могаш бац, ховш бац. ХӀана аьлча, дӀа мел хьежача, телевизора чу, цӀагӀа, ара, шоай даьшкара, ноаношкара царна хьахозар из да. Из мотт ба. Цунца вай культура дӀайоал, вай ди дӀадоал, хӀана аьлча хувцалу хӀама. Ӏадат, эхь, эздел, деррига хӀама дувца ма дувций вай. Цунца дӀадоал да-кх из, деций? Цунца дӀадоалаш да. Цудухьа тахан вай мотт лорабе беза. Вай мотт лорабарца вай ди а лорадергда вай. Цудухьа дай-ноаной, нагахьа санна Из мотт, шоай мотт ца беш, цох дӀаберзаш бола нах чӀоагӀа хьаькъале нах бац уж. Хьаькъале нах бац уж. Тахан дукха вай кхалнаха эрсий мотт шоашта бувца ца ховшшехь, гӀалаташ деш, из бувца гӀерташ, из мотт бувцаш ба-кх дӀа мел кхаьчаш. И нах ши саг вӀашагӀкхийттачул тӀехьагӀа, ай, эрсий мотт ца вий, хьай мотт бувц, хьай мотт бувц. Тахан дӀа гӀазкхий мотт, е вайнаьха мотт ца кхетабеш вола сагаца хьо нийсвалга ше да из. ТӀаккха Ӏа бувций, тӀаккха кхетаргда вай. Ну, тахан ши саг, из мотт, вай мотт бовзаш да шо. Шо вӀашагӀкхийттача, вай бувцаш хилча, тӀаккха Даьла вайнаьха нах да аргда шо. Е хьанехк тӀера, е гӀазкхий ва хьо, е гӀазкхий я хьо аьлча, новкъа ма хулий шо. Ты русский аьлча, новкъа ма хулий шо. ТӀаккха нагахьа санна хьо вийца, хьай мотт бувц. Ший-ший моттигага хьежжа, метташ довзар из дика да, цунгахь боккха пайда ба. Ну, бац ший мотт бита-бита, цун кугал ӀотӀахьакха, бувца ца безача, наьха мотт бувцаш саг лелар, из нийса дац. Из харц да. Цудухьа вай бераш, вай нах лорабе болаш деш къамаьл да ер, цо из оагӀув теркалъе еза вай, чӀоагӀа лорае еза вай. ШоллагӀа, тахан, масалан, цхьа канале, ютубе хила бола, миччахьа да, социальни сеташка. Масалан, дийша сага хьехамаш Ӏотувсаш канале. Цу дукха хьехамаш латт, хьехамал цох хӀама латтац. ТӀаккха мича беса хьога кхаьча дале, е вход дий, доступ дий кхаьча хьога цу канала чу. Е цхьаннегара Ӏа хьаяьккха яле, е Ӏа взломать яь яле, е цхьанне хьона дӀаенна яле, цу чу Ӏочувала доступ кхаьчай. Хьехамца хоттаденна доацаш дола хӀама дехьа-дехьа Ӏа цу чу Ӏочукхессача, хӀана, цу наха, из канал лелаечар Ӏочутоссаргдоацаш дола хӀама Ӏа цу чу Ӏочукхессача, фу хул цох? Зулам деций Ӏа дер? Зулам да. Зулам да. ХӀана аьлча из канал оаш кхоана фу хозаргья хӀамаш ховцаш. Тахан цхьан тайпа из дӀакхаьча-кхаьча шуга, яхьа-яхьа цхьа хӀама Ӏочукхессай оаш. ТӀаккха кхоана кхы а бӀеха дар кхестар. ТӀаккха, масалан, цу дийша сага цӀи латташ хилча, цу канала чу, делахь цу чу фуннагӀа Ӏочукхоссий, делахь хьа канала чу Ӏочу ма кхоссий латт, е хӀама аьнна, нах ма вале алц. ТӀаккха фу де леладеш хӀамаш да уж? Фу де деш хӀамаш да уж? Нах бӀехбар духьа деш хӀамаш да уж? Наьха цӀи бӀехъяр духьа деш хӀамаш да уж? ХӀана, наха хӀама хой, деррига хьехамаш чулатташ йола канал яхьа-яхьа, Ӏа цхьан тайпа доступ взломать яь дале, яхьа-яхьа цхьа хӀама Ӏочукхессача, фу де дезаш хул цох? Кегийча наха, делахь кхоана ара фу Ӏочукхоссаргья ховш яц аьнна, хьехамаш чу а долаш, 100 ролик хилча, полностью еррига канал дӀайоаккх, удалить. ХӀана аьлча, тахан е хӀама леладеш вар малав ховш вац. Ер зуламхо ва. Цудухьа дӀайоаккхаргья тхо ер аьнна, иштта наха зулам ду. Цудухьа из зулам вайна юкъе долаш да, АллахӀа ше бусалба наха зулам де гӀерташ бола нах, бусалба наьха цӀи бӀехъе гӀерташ бола нах. АллахӀа ше совцаболба уж, Дала ше цар кулгаш совцадолда. АллахӀа ше дӀа ер моастагӀчоа духьала дикача кхалсаго даь долаш дола дуӀа санна, тахан бусалба наха зе де гӀерташ, бусалба дина цӀи бӀехъе гӀерташ, масалан, къахьегаш бола нах, пӀелгаш ӀотӀадаьдаш дале, АллахӀа ше уж кулгаш докъадолда цар. ДуӀа даь деций дикача кхалсаго? ДуӀа даьчул тӀехьагӀа АллахӀа цу сахьте цун кулг докъадаь, кхы дӀахо из меттах ца доалаш дита. Цул тӀехьагӀа юха из дукъовта хьежачул тӀехьагӀа, юха из зулам де хьежача, юха дуӀа даь, из хьаметтавеначул тӀехьагӀа, юха цхьа хӀанзалца дуӀа даьд, АллахӀа цун дуӀа жоп денна. Цудухьа иштта да-кх вай, АллахӀа ше бусалба наха зе де мел болаш бола нах, Дала ше цар кулгаш докъадолда. АллахӀа ше бусалба нах тилларах, харцонах АллахӀа лораболба. Дала ше бусалба нах тувленаш тоабах лораболба. АллахӀа ше бусалба нах нийсача бакъача дина тӀа, е сунний никъ, е ахьлу суннати вал джамаӀа тоаба, юкъера тоаба я, уммату васатӀахь, юкъера уммат да, юкъера тоаба я, моллагӀча хаттарагахь. Цхьаккха крайность йоацаш, цхьан крайности чу яц ер, цхьан тоабах яц ер, ер пайхамара уммат да, пайхамара, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам, тоаба я, моллагӀа хаттар, Дала яхаш беса, пайхамара яхаш беса, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам, нийсхо тӀехьа, из хаттар лорадеш, цхьанна крайностах раьза яц, е дехьа оагӀорахьа яле, сехьа оагӀорахьа яле, царех цӀена ба. Царех цӀена ба суннат ахьлой. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين ودمر أعداءك أعداء الدين. اللهم اغفر لنا ذنوبنا وإسرافنا في أمرنا وثبت أقدامنا وانصرنا على القوم الكافرين. اللهم احفظنا من كل شر، اللهم احفظنا من الشرك والكفر والرياء والسمعة. اللهم احفظنا من النفاق، اللهم احفظنا من النفاق. اللهم احفظ المسلمين، اللهم احفظ المسلمين في كل مكان. اللهم احفظ إخواننا وأخواتنا في غزة. اللهم كن لهم ولا تكن عليهم، وانصرهم ولا تنصر عليهم. اللهم حرر بلدهم، اللهم حرر بلدهم، وحرر المسجد الأقصى يا رب العالمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلى الله على نبينا محمد والحمد لله رب العالمين. وأقيموا الصلاة.